Croeso chi yma ar ddiwrnod newydd, yma i'r Gell yn lôn y ffrwd. Mae'n ei gyfres fach o rhaglenni wedi bod ar y teledu'r wythnos hon. Tair rhaglen yn portreadu hanes llofruddiaethau yn Sir Benfro rai blynyddoedd yn ôl, ac ymdrech yr heddlu i ddal y troseddwr John Cooper. A wahanol i ddrama detectif ddychmygol, yr hyn oedd yn gwneud ar hanes yma'n iasol, oedd yn bod ni'n gwybod fod y digwyddiadau hyn yn rhai real hanesyddol. Nid creu rhyw blot clyfar mwyn i'r gwylio'r geisio gweithio allan pwy oedd y dihiryn oedd fan yma. Dyma rhywbeth ddigwyddodd go iawn, gyda phobl go iawn wedi cael eu lladd, eraill wedi cael eu effeithio gan y cyfan, merch wedi threisio. Plant gollodd ei rhieni, mab gafodd ei gamdrin gan ei dad, heddlu fi o dan bwysau i ddod o hyd i'r gwirionedd, ac yn y canol dyn oedd yn mynnu nad oedd o'n llofrydd nac yn dreisiwr. Y broblem fawr oedd dod o hyd i'r dystiolaeth fydd yn ddigon i danseilio honiadau John Cooper. Rwan, dwi ddim di roi spoiler i chi wrth ddeud pwy oedd y llofrydd, a pawb sy'n gwylio'r rhaglen yn gwybod o'r cychwyn pwy nath droseddu. Ac eto na rhyw deimlad o ryddhad pan ddoth y dyfarniad yn y llys, gyda'r rheithgor yn ei gael yn euog o bob trosedd, peder llofruddiaeth, treisio, ymysodiad rhywiol a'r dwyn. O wybod i fod o'n mynd i dreulio gweddill i oes yn y carchar, oedd na deimlad fod na rhyw fesur o gyfiawnder wedi weithredu. Nid bod unrhyw beth mewn gwirionedd yn gallu dileu'r boen roedd y teuluodd wedi ddioddau. Ond o leiaf, mi oedd y gwir wedi dod i'r golwg a'r llofrydd yn cael ei alw i gyfrif a'i gadw oddi ar strydoedd yn gwlad, i gadw rhag cyflawni mwy o anfadwaith. Rwan, un o'r cwestiynau mae hyn yn ei godi ydy, o ble daw yn syniad ni o gyfiawnder? Tydi rhywun ddim yn gweld hyn enghraifft mewn anifeiliaid eraill. Does neb wedi cofnodi fod yr adar wedi ymgasglu'n hyd i gynnal llys wedi un ohonyn nhw gyflawni rhyw grylondeb. Ac eto, mi oedd yna bedwaredd raglen oedd yn holi'r heddlu oedd yn rhan o'r broses yma. A mi oedd yna rhyw ryddhad, rhyw deimlad ganddyn nhw mae cyfiawnder wedi gyflawni. Trechaf treisiad ydy hi y myd y creaduriaid eraill, survival of the fittest, chwedl Darwin. Ond os ydw i yn gweld rhywun yn neidio'r cyw mewn siop, mae yna rhywbeth yn ynghalon ni, rhyw redd sydd yn deud, hold on wan, di yna ddim yn iawn. Os ydy'r ref yn anwybyddu trosedd mewn gêm bêl-droed neu rygbi, yna mae yna deimlad fod yn tîm wedi cael cam. A hyd yn oed gyda chloi John Cooper yn y carchar am weddill i oes, mae yna rhywbeth ynddo ni sydd yn dweud, wel, di ddim wir yn ddigon yna di. A cyfiawnder yn cyfri. O ble mae'r reddf yma wedi dod? Mi oedd C.S. Lewis yn dweud fod ei syniad o gyfiawnder yn un peth danseiliodd i anffyddiaeth. Fedr rhywun ddim gweld fod llinell yn gam os nad os ganddo rhyw amgyffrediad o be ydy llinell syth. A di rhywun ddim yn cael yr amgyffrediad bod rhywbeth yn anghywir, heb wybod beth sydd yn gyfiawn. O ble doth y syniad mewn gyfiawnder sy'n bodoli ym mhob cymdeithas trwy hanes dynoliaeth? Yr hyn dyn ni'n ei ddysgu yn y Beibl ydy fod Duw yn gyfiawn, a'i fod o wedi gosod y syniad hwn yn calonnau ni trwy'n creu ni ar ei lun a'i ddelw fo ei hunan. Ac wrth wneud hyn, mae'n deud mewn gwirionedd fod na ddydd yn dod pryd y bydd yn galw pawb i gyfrif am eu cymweddau. Os ydy hyn yn wir, yna nid y carchar ydy diwedd y stori i John Cooper yna. Ond os ydy o'n wir, beth am fy anghyfiawnder i? Oherwydd nad ydw i wedi llofruddio fel gnath hwnnw. Yn sicr, dwi wedi methu dro ar ôl tro, hyd yn oed i gadw at fy safonau moesol fy hunan. Bydd y dystiolaeth i gyd yn yr amlwg, oherwydd mae Duw yn fy nabod i'n well na fi'n hunan.
a dyna sy'n ynghyfeirio fi at yr arglwydd Iesu Grist. Oherwydd, yn wahanol i bob crefydd arall, mae Cristnogaeth yn cynnig mwy na safonau moesol i ni, cod ymddygiad i ni i'w ddilyn. Mae'n cynnig gwaredwr, sydd ar y naill llaw yn gallu maddau yn beiau trwy'r hyn gyflawnodd ar y groes, gyda'r llaw arall yn addo'n trawsnewid trwy waith yr ysbryd glân, a rhoi i ni galon, nid yn unig i ganfod y gwir, ond i'w garu a'i gyflawni. Bydd rhaid i John Cooper wynebu llys uwch na llys y goron rhyw ddydd. A rhyw ddydd bydda finnau hefyd yn wynebu yr un barnwr. Ond fy hyder i wrth feddwl am y dydd hwnnw ydy bydd fy marnwr hefyd yn troi allan i fod yn waredwr i mi, a'i drygaredd yn ddigon i guddio fy holl feiau. Gadwch i ni weddio. Cudd fy meiau rhag y werin, cudd hwy rhag cyfiawnder nef. Cofia'r gwaed unwaith dywallwyd ar y groesbren yn fy lle. Dyna'n plen i o arglwydd wrth feddwl am sut fedrwn ni ddelio fo'r anghyfiawnder sydd yn calonnau ni. Maddau ni yn beiau. Helpa ni Dduw Tad i dy garu di, i garu cyfiawnder, ac i weithredu cyfiawnder a thrygaredd a gras yn ein bywyd heddiw. Amen. Wel, cofiwch am y roedfa bore dy Sul sydd yn dod o Capel y Ffynnon am 9:10 a'i gallwch chi gweld ti wedyn ar y we. Ac os fydd Dyw'n caniatáu, mi ddoi nôl wrth nesaf efo chydig bach o fyfyrdodau